En marchant sur mon sentier d'œuvre, la tête dans mes ciels, les pieds sur mon destin, les mains chargées d'outils, je me suis enfoncé dans une forêt magique. Certains arbres murmuraient, d'autres parlaient fort, et même quelques-uns hurlaient. Intrigué, je me faufilais entre des papiers jaunis, des toiles, des cartons de toute taille, et aussi des matières bizarres. Beaucoup s'étaient échappés du support où on les avait fixés, mais d'autres n'avaient pu s'extraire de leur environnement. Mes yeux écarquillés les reconnaissaient peu à peu, tandis que mes oreilles captaient leurs messages. J'avançais au milieu d'une foule d'amis de 60 années qui m'évoquaient des milliers de souvenirs. Donnez-moi la main et je vous conduirai dans ma forêt amie. On accède à ma forêt par un sentier escarpé, le sentier du facteur. Arrivés au être sentinelle des bois, nous devons faire allégeance envers les arts plastiques souverains et promettre de respecter tous les arbres. Maintenant, en silence, nous pouvons entrer dans ma forêt amie. L'un de ceux qui criait fort semblait en colère. Son tronc, ses branches et ses racines étaient à l'encre de Chine noire en aplat. Perchés sur ses branches, des pigeons protestaient et on pouvait lire incrusté dans ses racines « Éducation nationale ». C'était mon arbre à pigeons. Il était né en 1989. Un autre hurlait de douleur. C'était un mélèze déraciné, entouré d'autres mélèzes cassés, penchés, mutilés. Contre son tronc découpé en échardes, des éclairs tombaient d'un ciel tout noir, et du feu semblait sortir de terre. De sa voix tremblante de frayeur, il parlait de tempête et d'orage. C'était au col du Festre, une nuit d'octobre 2008. Ma forêt serait-elle frappée de drame car un arbre très ancien se détachait du noir de fumée. Des os humains tout blancs formaient le tronc, les branches et peut-être les feuilles. Cet arbre venait de Paris, et autour de lui plein d'arbres du même format confrontaient leurs techniques de dessin. Un texte curieux tournait à sa base. Colle d'anatomie. C'était tout un bosquet d'apprentissage de 1968 où chaque surface était habitée de formes insolites. Des graphismes, des aplats, des lignes droites et même des arbres qui ressemblent à des arbres. Derrière le ciel rouge d'enfer, à l'horizon, ricane l'impertinent Arthur. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Mes arbres du bois de Boulogne avaient si froid. En suivant la direction de ce panneau indicateur, je faillis marcher sur une feuille de carnet à dessin qui traînait sur le sol. Je reconnus un projet pour la création de mon parcours artistique, le Parc Art. N'y avait-il dans ma forêt que des arbres malheureux, car tout près se cachait un petit arbre en forme de S. De ses branchettes dénudées et peintes en bleu, jaune, rouge, coulaient des larmes de colle, tandis que ses racines s'engluaient dans des billes de verre. Plein de sanglots, ce bonsaï mort regrettait son parc art détruit. Au tournant de ces drames, un espace sous-solé formait une clairière lugubre d'où émergeaient des racines étranges qui parlaient de lourds secrets. Sorties d'une chanson de Francis Cabrel, des phrases curieuses étaient lancées par les racines. La rivière charrie les fils du téléphone. Des arbres en travers pour ne pas que tu passes. Que le diable t'emporte. L'empreinte est plus tenace que le passage, mais elle s'effacera aussi avec le temps. Au fond de la clairière, comme un totem, se dressait un arbre à banne.
Vous n'avez sans doute jamais rencontré d'arbre à banne. Ces bois ne sont pas des bois. Soudain, un son effrayant, rauque et profond, résonna de derrière un buisson. Un grand cerf attaquait violemment un petit pin, déchirant son écorce. Puis, levant son naseau vers le ciel, lança un impressionnant défi à des rivaux trop proches. Au-dessus de lui, sur un rocher, assis sur une chaise mirador, accroché à un bois de cerf brûlé, un personnage en fil de fer et peinture vitrail jumelait la scène. Du siège mirador de Sanit, le spectateur assistait discrètement au brave du cerf. Accroché à un buisson, une page de carnet à dessin virevoltait à côté de la photo d'une structure de métal supportant des sous-verres. C'était un mirador. Me semblait bien reconnaître ces observateurs dans l'arbre heureux. Quand je vis s'enfuir mon arbre triste d'avoir provoqué à son insu la mort d'un animal. Ces deux arbres étaient en verre. Autour d'un des tableaux d'une exposition de Moussorski, des croquis emportés par le vent se disputaient comme dans la fable du chêne et du roseau. Alors que s'échappait des cordes d'argent et d'or du tableau une musique de piano. Un carnet traînait à terre. Esquissé à la craie, un corps de femme se rapprochait d'un arbre si doux. Et la femme s'est métamorphosée en arbre qui se mit à danser. Un son mélancolique accompagnait le ballet de l'arbre féminin. Il arrivait d'un vecchio castello, lui aussi tableau d'une exposition de Moussorski. Une pianiste jouait une partition de soie devant un arbre bleu. L'arbre bleu, aux maigres feuilles égrenées par la brise, fredonne les notes de cette musique feutrée. Tombent aussi dans une vasque glacée de Fayard des feuilles de chêne, tandis qu'un mulot affamé s'approprie un gland. Auprès de mes amis les arbres, je chemine au rythme des saisons. Mais échappés de leur cadre, ces migrants bouleversent l'ordre de ma forêt. J'y suis parfois un peu perdu. Et puisque l'arbre cache la forêt, et la forêt cache l'arbre, j'ai plaisir à me perdre dans mes arbres imaginaires, pleins de parfums, de rêves, de visions et d'animaux extraordinaires. Comme mon fantôme du jardin des poètes, mes nombreux arbres disparus ainsi que mes compagnons cachés dans des cartons à dessin dans les paysages de mes toiles me hantent gentiment. Que mes encres soient pour eux une sève éternelle. Ma forêt est si vaste que ma mémoire vieillissante s'y perd. Mais qu'importe, puisqu'en son milieu, il est un vieil homme que je connais bien, celui qui a ses racines dans l'art et son fait dans les nuages. Au sortir de ma forêt, comme d'une aquarelle que la lumière fane, je m'éloigne, je m'estompe.